saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, nĩkwatya nĩwatinda nesa. Nĩtawa Stephen Mwema, tũsomea maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkĩte na ũnene naitũ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twĩ na Teresia Mwende, nũmwene nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ ana kũtiwa nĩ thayũ, angĩ masemba kũkwata ũiiti, manyw'a kalũvũ kũya Kyuso Mwingĩ, kauntinĩ ya Kitui. Seneta wa Makueni, Dan Maanzo, enda Mũsumbĩ Ruto atie wĩa ethĩwa ndatonya kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Mwene kĩvĩla wa KANU Masakũ easya maandamano ma wanangĩko maendeea, Kenya nĩkũkũnĩka mũno. Na mbunge nĩsyokethete ũnĩ yĩkwatiwa kũmĩanĩsya. Vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ ana kuma isionĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Kyuso nĩmatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũnyw'a nzovi mbatane mũthemba wa kalũvũ kala menyusaa mũsyĩnĩ ũmwe ũtũinĩ wa Maseki wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ. Kwĩanana na amwe ma ala mavĩtĩasya ĩtemana na maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, ti ĩvinda ya mbee kũnyw'a nzovi ĩ mũsyĩnĩ ũũ, mayasya kĩĩ nĩ kĩndũ kya kũsengy'a mũno, na no kwĩthĩwa ũkĩ ũũ wĩkĩĩtwe sumu. Ũsengy'o nĩ kana mũtumĩa ũla ene nthĩ meũnyusaa kwake o nake aendee kũiitĩwa sivitalĩnĩ ũũ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Avoa yu nzovi eka nayo ĩla ĩkũvĩta matĩnĩ. Ĩndũ kana kĩ vandũ kĩpakiwa Ilovi. Nĩ kalũvũ ka kĩtai kala kasembie na mathayũ ana ma ekali ma kĩsio kya Maseki wodinĩ ya Kyuso nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, vala manavikĩte kĩsionĩ kĩmwe kya Ũthenga kũnyw'a nzovi mbatane mũthemba wa kalũvũ. Na vaa mwiso twamina wĩa mũseo ũsu ve kalũvũ tũnanyusaa vu kwa, ve kalũvũ tũnanyusaa. Na kalũvũ kau twamina wĩa mũseo ũsu nũndavisye kana nũkwĩw'a kya naĩ. Na namũnenge mwanya athũmũanga na atw'a ngũthambya mĩio. Na namũthambya mĩio nũnambonisye nũkwĩw'a mwaki mũno mwĩĩ. Nĩmwosie kĩw'ũ nĩmũthambye kĩongo. Ĩndĩ nũndũ tũneĩ na mwanae, namwĩa nose kĩw'ũ amũthambye kĩongo, nakwa ngũvanga mĩio ĩthĩtwe enũka. Sasa ũyu mwanake kũmũthambya kĩongo anamwĩtĩtye kavasania athũmũange ũndũ ũsu ũsyoke nzĩthĩ mathi. Kwoou kwĩtya kavasania na kũthũmũa, nzĩa ũsu ndanasyoka kũkĩla wĩthĩa tũinamanya kĩla kĩapeni. Lakini ũmwe wa 10 wa kana, Mũtunda naĩ mũkwatĩku mũno, lakini akwatiwe wĩ o wakwa. Tũũneena na amwe ala mavĩtĩĩsye atemana na vala maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, nĩmaweta ta mananyusaa mũsyĩnĩ kwa mũtumĩa ũmwe ũla ũuaa kalũvũ kaa, na vala kwĩ ĩyoo manavikĩte kũtanĩthya mathayũ moo matesĩ kana nzovi ĩĩ nĩyo ĩkũaa amwe moo, na angĩ kũkoma sivitalĩ mena mathĩna ma kũolwa nĩ mavu, kwĩtũa, kũtavĩka katĩ wa mathĩna angĩ. Alo. Ĩĩ, o vau kwanza na nĩ vyũ ũmwe kwa vau, kwa ũmwe akwa. Wĩ angĩ makwatĩwa tiwa ti mũndũ wa kwĩnũka. Oviva kwona ta kwambĩa ũtavĩka na kũtũwa, ũla ũngĩ o ta w'o. Nũndũ noni ivali katia yu, mũndũ wa kwĩnũka kwake akw'ĩe ku. Kuma ĩla twaĩ ũnywa ũkĩ vau, vai ĩvinda neĩ na thĩna wa mbee. Mũndũũme wa mbee kũtiwa nĩ thayũ anetiwe ndatĩka mbũthũ ĩtina wa ũnywa nzovi ĩĩ ya mũsyĩ kwa mũthoosya ũũ, na vala wawetwa ta ũnathũkũmaa wĩa wa ũvundi mũsyĩnĩ ũũ. Ĩtina wa kĩko kĩĩ kya ũtelemya, ala manaĩ mũsyĩnĩ ũũ nĩmanasembie na vala manasindĩiwe me mĩsyĩnĩ kwoo, atoto angĩ makwasya mathayũ matavikĩtwe sivitalĩnĩ wa Kyuso Level 4. Ngwetũ aa nĩtavĩkĩte mũno na kwĩtwa na ĩvu nĩwatakie na mwaki thĩnĩ. Ĩĩ. Kana ũkaonywa ũsu othi, nũndũ ũneewa kwĩthĩkya tũneewa we. Ĩĩ, ũka ũla ũkanywa ũsu othi, nĩtũnesaa kwĩw'ana kũu baadaye kana nũvinyĩkĩe na kũu, na kĩtambaa ũsu atwatwa sivitalĩ ũsu othela. Mũonza ala twakũsĩĩa maendee na ũkwata ũiiti ĩtina wa kũnwa transfer na kũetwe sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 nĩmaweta ta wĩthĩwa nzovi ĩĩ na ĩla ĩvithawa matĩnĩ athoosya maũkĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ kavindanĩ kala yĩthĩawa ĩendee na kwĩw'a ta wĩthĩwa ĩnekĩiwe sumu. vala ona mũthaũsya wa nzovi ĩĩ ũkomete sivitalĩnĩ ũũ wa Mwingĩ Level 4. Waseũvya ũkawe, waekea na amanya inyuĩ mũkaũkonyoni. Ĩvĩtĩtwe tũkakya tũvitha silikalĩ ningĩ nako. Ũkakitwa ku. Nũtũvithanĩtye kũ kĩthekanĩ wĩthĩa ala mũkaũkonyoni kwani kuma. Ĩĩ, yakatwĩkĩota, lakini ti mũndũ akwoneka kuma vaya. No ta wa ũu ũu. Ũkĩyuta kana ũkumavithaa navu matini. Nũndũ wa kavata na serikali. Yo mũndũ asomeka akĩovitha navu matini. Yu endaa kwosa ta kĩla customer kyoka. Yu methũĩte. Yu manya vu navithĩte no mũndũ namũthũmĩa mwĩkĩa kĩndũ. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthwa nĩ kivũ wa kĩsio kĩĩ Mwandu Kasyoka Kilonzi. Ũkĩvu nĩwambikie yu. Tita twĩkyokea nĩngĩ. Kana no kĩvyũ. Ai, ũtha kũng'ũnĩa kwethũkĩtwe nyie. Tondũ ndiliu neka naku. Nĩ nthĩnĩ wa wodi ĩĩ, vala awau ala mavikie kũvĩtĩa syatemana na ala manavikie kũnywa nzovi mũthemba wa kalũvũ kĩsionĩ kya Maseki, wodinĩ ya Kyuso, maendee na ũkwata ũiiti vaa sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, vala aingĩ moo mavikie kwathana kana maiendeea na kũnywa nzovi ĩĩ yĩngĩ. Kũripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Manzo easya kana ethĩwa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndekwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, ve na vata wa kũtia wĩa ũũ nũndũ ve na vata wa mwene nthĩ kwĩthukĩĩw'a. Ũu wĩũka kavindanĩ ka nguthu ya mũika wa Gen Z ũendee ũsukumĩa Mũsumbĩ kwĩka moalyũku silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, vala Manzo ũkwasya mathĩna maingĩ ala maendee kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya nĩmekwenda kũthĩnĩkĩwa kwa ũliku. Caleb. Na seneta wa Makueni nĩ kana thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte mũika wa Gen Z na namba nene ya ene nthĩ vaa Kenya nĩw'o umanĩtwe na wendi wa mwene nthĩ kwenda Mũsumbĩ Ruto kwĩvetanga kĩvĩlanĩ. Manzo nĩwaweta kana thĩna wa kwaa kwa mawĩa na ũlũsani ũla wĩ silikalĩnĩ wa oyu nĩ ũmwe ũetete ũthatu vala ve mũika wa Gen Z na ene nthĩ, na thĩna ũũ ndũminwa nĩ ngalĩko ya ũlei kũkwatĩanĩa na silikalĩ, ĩndĩ nĩ silikalĩ nĩyo yaĩlĩte kwamba kũmina thĩna wa ũlũsani na ũtongoi. Na nĩenda kwasya syana sya Kenya na andũ aingĩ ma Kenya methĩĩtwe na mathĩna manene na nĩmaĩtye kana kĩndũ kĩla kĩna vata yu nĩ Mũsumbĩ yu Ruto akĩte kwĩyĩusulu, na ethwa ti ũu, ũw'o wĩkĩke nthĩ ya Kenya. Na thĩna mũnene vyũ nĩ vaki, na ũkethĩa ndwĩ ũndũ wĩka Kenya kana ta silikalĩ ya Kenya ũtaonganĩte, ndũlika volisi, ndũlika jeshi, ndũlika ũvande wa majela, ndũlika kwa KWS, ndũandĩkwa serikalĩnĩ sya kaunti, ndũandĩkwa serikalĩnĩ nene, andũ maku mataongana. Na kaingĩ ona andũ aa ma mũika nĩmekũthi ona makamanthĩwa ĩvaki yu, makai makaongana na bado mawĩa mailea makwata. Andũ aingĩ nĩmatete itheka maimantha wĩa wa jeshi, wĩa wa polisi, na i mbesa manengane makalea ũkwata wĩa. Kũu kwĩna ũthatu mwingĩ. Ndongoi ĩno nĩyaweta kana no nginya silikalĩ yose atũa maovisa manakoniw'e na kũaa mũika ĩvinda ya maandamano, ethĩwa silikalĩ nĩkwenda ũneenany'a ũla yĩthĩĩtwe ĩkĩsukumĩa wĩthĩwe. Nĩwaweta ĩtambya ya silikalĩ kũete maminista eũ o vamwe na maminista ala matonya kwendekethw'a nĩ ngalĩko ya ũlei nĩ ĩtambya ĩtonya kũothotheea maandamano mbeange. Na ala manoaiwe oyu, no mbaka andũ ala mamoaie mbee mambe ũtwawa kotinĩ, na no mbaka family syoo itavw'e syĩvwataa, na kenda kwethwa na ũw'o, na kwethwa na wendi mũseo wĩthĩe yu ĩndĩ andũ nĩmatonya kũneenany'a. Na nĩenda kwasya, vatĩĩthwa vatonyeka maminista meũ ala manenganiwe nĩ Bwana Ruto na ala mekũetwe nĩ Raila, me elĩ, ona methwa me laisi kũvĩtũka mbunge ĩngĩ. Kwoou nĩona mbunge ĩisyokewa ĩngĩ, kũka kwoneka kana kũlikwa ĩngĩ na andũ ma Gen Z. Na kwondũ ũu nĩvekwenda vethwe vena vata serikali yĩthukĩĩsye ũndũ ĩkanisa yaĩtye, serikali yĩthukĩĩsye ũndũ andũ ma Kenya mekwenda. Na kwoou no mbaka vambe ethwa na ũneenany'a, o ũndũ vatanavikĩa ũneenany'a wa mũthemba ũmwe, ona ethwa nĩ kwa express wĩthĩe syĩndũ syonthe ila syaĩlĩte nĩsyamba kwĩkwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ kauntinĩ ya Makueni, livoti ya ũthĩnzi wa mĩĩ ya Alex Mũteti na Dennis Lubanga, anake ma ũkũũ wa myaka 23 na 36, kĩatĩanĩsyo ala maathiwe na moawa nĩ maovisa ma volisi sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kavindanĩ ka maandamano ma amũika ma Gen Z, ĩyonany'a makwie kana makwie kumana na kũua mũno kumana na maũmĩsye ma isasi ala makwatie. Livoti ya ndakĩtalĩ mũnene ũla watwaisye ũthĩnzi ũũ nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Makĩndũ Mwandu Grace Midigo yĩweta aa elĩ makwie malea kũkwata ũtethyo wa mĩtũkĩ. Ken. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũthĩnzi ũũ, mũneeni wa mũsyĩ wa Alex Mũteti, Bernard Mũtũnga, nĩwaweta nĩ ũndũ wa kũmakya kwona andũ aa maaisye mathayũ moo mokonĩ ma maovisa ma volisi ala maĩle kũseseea na kũsũvĩa malĩ na mathayũ ma mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya. Palikuwa na risasi, tukaona iliingilia upande wa nyuma mgongoni na ikatokea mbele upande wa abdomen. Then the report ikaonyesha kwamba palikuwa na bleeding nyingi, palikuwa na a lot of bleeding, which was due to some injury on the vessels at the back. Kisha daktari akatuambia hiyo ndio ilisababisha mauti ya kijana wetu Alex Muteti. Bernard Mũtũnga, ũla nĩ ango wa mũtũtia Alex Mũteti, ayĩumanĩa kwa vanene ĩtambya ya maovisa aa ma volisi kwĩtha maitũmĩa vinya mwingĩ kũvĩta kĩasi kũvalany'a aandamani. Alex alikuwa ni kijana mzuri kwetu kama familia. Alikuwa kijana mtiifu tu, hakuwa na mambo mengi. Alikuwa mtulivu, hangesumbua yeyote. Alex alikuwa akipata kibarua anafanya, kama Kibwezi alikuwa anafanya fanya kibarua pale, anasaidia nyanyake kuuza kwenye kibanda. Na tulikuwa na mpango aende college mwaka huu ukienda kuisha ama mwaka ujao. Ni uchungu sana kupoteza kijana kama mzazi, kama kijana wangu, nasikia vibaya. It is really disheartening to see how they treat people. That is very bad. So we feel bad as family. Tunakashifu hilo jambo sana. Ũtee na kĩĩ, kũlya silikalĩ na ene ianda kĩvathũkany'o ta mũvĩa wa kũthũima ũthũkũmi wa maovisa ma volisi wa IPOA kũĩkĩĩthya nĩmakwata aki. Tunaomba serikali iweze kuchunguza hili jambo na watupe msaada wowote ambao utapatikana ili kijana wetu Alex aweze kupata haki. Kama familia tunalilia serikali iweze kutusaidia tupate haki, na shirika lolote ambalo wana uwezo pia wanaweza kuja kutusaidia ili tuendelee na case, legal process. Ni jambo ambalo ni ngumu kama familia, hatuna uwezo mwingi wa kuenda kutafuta lawyer, kufanya mambo mengi ya kwenda kotini. Hivyo ni kilio tu kwa serikali waweze kutusaidia ili kijana wetu aweze kupata haki, na kama familia turidhike katika hili jambo. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU Masakũ, Peter Thuva, nĩwaelesya kana ethĩwa maandamano ma wanangĩko ala methĩĩtwe maitwaĩw'a nĩmekũendeea, nĩvatonyeka ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũkakũnĩka vanene. Ĩngĩ nĩwaelesya o na kũtw'ĩka ene nthĩ mena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maandamano, maandamano ma oyu nĩmambĩĩsye kũlikĩlĩĩlwa nĩ ateti ala mekũĩva mĩkola yũke kwananga maandamano. Dan. Mwene kĩvĩla ũũ wa kyama kya KANU, Peter Kioko Thuva, ndaneena na andĩki ma maũvoo, nĩwakũlya mĩatĩanĩo ya mũuo ĩla yĩendee na ũtwaĩw'a nĩ amũika ma Gen Z yeke kũlikĩlwa nĩ ateti, ndaweta kana kũlikĩlwa kũu ĩkw'o kũtumĩte malĩ ya ene nthĩ yanangĩka vanene. Ithyĩ tũiũlea maandamano, lakini kĩndũ kĩla tũũlea, imwana ila syambĩĩe maandamano nĩmaendeeie nesa mũthenya wa mbee, lakini ve ateti malikĩlĩĩle mĩkola ĩngĩ. Meũnenga imwana mbesa ikoka ũthokoanasya maandamano ma Gen Z ĩno. Kwoou etha Gen Z nĩ kwĩna maandamano, tafadhali mevange na ũyĩthĩa nĩmaumya mũtongoi woo, nũndũ katiba ka Kenya nĩ kaseo. Keasya etha nũenda kũandamana, tafadhali ripoti kwa polisi, vai valũa kũandĩka kana valũa ũnengwa, lakini mwĩao wĩasya report before 15 days nĩ kenda wĩke maandamano, nĩ kenda ũmanyĩkane wĩsĩlĩte va na ũisungwa ata, na kĩndũ kĩkĩka mavĩtyo nĩũtonya kwĩthwa ũikũlw'a. Kwoou nao Gen Z, tafadhali, leelyai ngoo, komanai na mũsumbĩ. Kĩndũ kĩla kĩũwetwa, mũtavany'e mũsyaanĩtye metho kwa metho, na nĩona mũsumbĩ nũkũthũkũma. Wongi nĩwakũlya atongoi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba mombe mĩsingi ya kyama ũtee na kũkwatĩanĩa vamwe nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba ĩtonye kũunĩka. Na mũno mũno kũu kwitũ Masakũ, ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba, kĩla wona tũivũthw'a nĩ mbaĩ ila ingĩ, nũndũ ithyĩ nĩtwaekie kwĩw'ana na tũikwatanaa, nũndũ ta keka nĩtwĩw'anaa, ĩvinda yĩĩ president ũkũsakũa andũ, no nginya ũkethĩa nĩwasũanĩa ngewa ya Ũkambanĩ. Lakini nũndũ nĩtwataanĩisye, mũndũ wa Wiper aendete ũũ, mũndũ wa kyaũ aendete ũũ, ithyĩ nĩtũũkũlya mbaĩ ya Mũkamba yu, ĩvinda yĩĩ president ũkũsakũa andũ, maeke president asakũe mũndũ ũla ũtonya kũtongoesya kana kũthũkũma ũndũ imwana ii sikũweta. Imwana ii syĩ demand mũndũ ũla ũtonya ũthũkũma. Iikwenda mũndũ wĩ mavuu kana mũndũ wĩ na mĩyono, meenda mũndũ anengwe ministry akathũkũma na aitethya andũ ma Kenya, na aitethya andũ kũlĩ vala umĩte. Na nyie nĩngũkũlya, ethĩwa ĩvatonyekana mbaĩ ya Mũkamba twĩw'ane. Twalea kwĩw'ana, andũ meaana syĩndũ syonthe ithele, na mũyasya mweteele 2027, mwĩtũa mweteela na mũikona kĩndũ. Na ndimina, nĩngwenda ũkũlya, ethĩwa ĩvatonyekana president, ũisa kwamba minister, ĩkĩa maũthyũ ma nthĩ, ikonyo syonthe sya Kenya, na ũisisya Ũkambanĩ, ũtũmanthĩe mũndũ ũtonya kũtũtethya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Atandĩthya mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmakũlya mũika wa Gen Z kũnenga silikalĩ mwanya wa kwamba kwĩanĩĩsya kĩla makũlĩtye mekwe. Atandĩthya aa measya kana nĩmekũtetea viasala syoo amũika aa matwaĩsya ũng'ei kana wanangĩko kwoo, maikũlya Mũsumbĩ Ruto kũete maũthyũ meũ nthĩnĩ wa nzama ya maminista. Joseph Kĩtheka. Maũndũ mothe me sawa. Ngwatanĩo ya atandĩthya mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩyaumya ũkany'o kwa andamani ala mena ĩvango ya kũandamana mũthenyanĩ wa ũnĩ kana nĩmaĩlĩte kũũngamya ũndũ ũsu, nĩkwĩtha amwe moo meĩvithany'a vo nĩ kenda kwananga viasala syoo, ũndũ ũla yu mateĩtĩkĩla ũsyaĩĩsya na metho moo. We are putting you on notice. Tomorrow will not be business as usual. And you have seen it, we have done it. Last time we did it, we protected 99%, including the security agents. We did what we could, and we are saying even tomorrow, if you are a goon and paid to come and destroy a property, you will be on our case. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, ngwatanĩo ĩĩ nĩyakũlya mũika wa Gen Z kũũngamya maandamano asu, yambe ũnenga President mwanya wa kwĩka kĩla mendekethetye, maiweta President ũnamethukĩĩsye. We are asking them, if they give a demand, give the business people and the government time. If you give one demand, give them about 1 or 2 months. I don't think that is asking too much. Ĩngĩ nĩmakũlya kwĩtha na wũmĩĩsyo ĩtina wa President kũvĩa vaasa nzama yake ya maminista, maiweta mena wĩkwatyo sula imwe nzaũ nĩsyĩkwĩthĩwa iyonekana nzamanĩ ĩno. What is even making these things even worse for now and for tomorrow is to bring back those faces. That is one of the issues, and I believe the president should have, because that have been just like a holiday weekend to bring them back. Because people were expecting new faces. We know we have new faces. And we hope that the next 11 batch will be new faces. We hope parliament will save the situation. Otherwise, the parliament, if it does not save the situation, it will not. Kavindanĩ kau nĩmatũla mũtĩ ndeto sya kana amũika nĩmethĩĩtwe mainengwa ilovia, maiweta mo maikwona kana ve mũndũ o na ũmwe ũkũthothea mĩatĩanĩo ĩsu. Hawa watoto wetu wanatoka, I have them kwa nyumba, wanatoka, hawajai kuniambia wanapewa pesa. Mimi najua wanatoka kwa nyumba, wananiambia tumeenda maandamano. Kwa nini? Tunataka hii serikali itoke. Sasa mimi nauliza, inatoka iende wapi? So, sijawahi kuambiwa na mtoto wangu ati amepewa pesa niende maandamano. Joseph Githeka ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Kĩtheka nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte oyu. Nairobi Technical Training Institute nĩtatĩtwe ĩkaĩkĩĩka na ĩkaĩkĩĩthw'a. Yĩĩ, o naku wĩ na mwanya wa kwĩanĩsya ndoto yaku na kũtw'ĩka kĩla wendaa maishanĩ na Nairobi Technical Training Institute. Twĩthĩawa na Competency Based Education Curriculum, kana CBET, tũthingĩlĩla ũtũĩka ũla wendekaa nthĩnĩ wa mawĩa kĩvathũkany'o, na ũimanyĩthw'a maũndũ maingĩ kwa vamwe, kana dual training. Vaa Nairobi Technical Training Institute, nĩtwĩthĩawa na course ya level 6, ĩla nĩ diploma, course ya level 5, ĩla nĩ craft certificate, course ya level 4 na level 3, ĩla nĩ course ya artisan, na nĩ nthĩnĩ wa mawĩa kĩvathũkany'o ala nĩ vamwe na aa: health sciences, applied sciences, business studies, electrical and electronics engineering, institutional management, automotive engineering, information and communication, library studies, entrepreneurship. Nairobi Technical kĩthie nĩ accredited center for recognition. Prior Learning kana RPL, na Akira Youth Digital Programs. Ĩngĩ nĩtũsomethasya courses nguvĩ kana ila itakuaa ĩvinda yĩasa, ila nĩ vamwe na International Certificate of Digital Literacy kana ICDL, Motor Vehicle Electrician, PV Solar Technician courses, Subsides Driving courses, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Mĩtiani itũ nĩ ya KNEC, CDACC na NITA. Amanyĩw'a onthe mena mwanya wa kũkwata ũtethyo wa silikalĩ kana government scholarship, bursaries, o vamwe na mbesa sya kũtetheesya kĩsomo kya ĩũlũ kana HELB. Ĩyandĩkĩthye ũmũnthĩ nthĩnĩ wa course ĩla ũkwenda kwa kũtũkũnĩa simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0721233394 kana 0208034403, kana tũtũmĩe email kwa nairobitechnical@gmail.com kana info@nairobtti.ac.ke, kana ũlike kwa www.nairobtti.ac.ke. Twĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, vakuvĩ na lelũ wa Park Road na Ring Road, Ngara. We are welcoming you to Nairobi TTI. Thank you and God bless you. Nairobi Technical Training Institute, excellent in technical skills. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na Doctor Mwĩthya e we mwene wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ Eagle House, katĩ katĩ wa Nyekini Hotel na Coast Hotel. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na vengi wa KWFT. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Matuu Stage, kũthengeanĩa na Kinatwa Booking Office. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku, ĩtheo wa Victory Worship Church, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩtwasyokethya mbunge yĩkwatiwe kũsyokea syĩkalo syayo kwa ĩvinda ya mbee kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala mesanĩ ya mbunge ĩĩ kĩvalũa kĩnene kĩkwĩthĩwa kũvetanga mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024, ũla Mũsumbĩ Doctor William Ruto waleile kũĩkĩa saii na aũtũnga ĩngĩ mbungenĩ ũvetangwe. Syĩkalo ii sya mbunge sisyokewa vakuvĩ mwei ũmwe kuma maandamano ma mũika wa Gen Z maneneva o na kũvikĩĩa mũika ũũ kũlika mbungenĩ matukũ 25 mwei mũvĩtu wa thanthatũ. Benjamin Mwaka tũelesye. Ĩtina wa ũthyũmũo wa vakuvĩ mwei ũmwe, oyu ayumbe mesyokea syĩkalo syoo kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala maũndũ kauta me mesanĩ. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbee ayumbe meũkinya naĩ mbungenĩ kuma wavĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, na ũla wasyaie kĩuutani kĩnene kya maandamano ma mũika wa Gen Z, ũla wesie ũvithũkĩa mbunge na ĩtina kũlasimĩthya President William Ruto ekyetheka mũtalatala ũũ, alea kũwĩkĩa saii na kũũtũnga mbungenĩ ũvetangwe. Na yu ũneenany'a ũũ nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa mĩvangĩlyo ya mbunge kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, o ta ũndũ spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula ũkũelesya. So we will be placing the memorandum before the House. This also addresses the issue that I've seen in the media, that the bill was going to be operational within 14 days of the rejection of the memorandum. That is not true, and we have no provision in law or under the constitution for that. The bill is in limbo, is in purgatory, so to speak, awaiting the next vote on it in the House. We also have the health laws that we passed, which you know, Digital Health Act, Primary Health Care Act, and the Social Health Insurance Act, where the High Court had an opinion that certain provisions of the Act needed to be brought back to Parliament for reconsideration and alignment to constitutional provisions. So those bills will also be most likely presented on the floor by the majority leader. The president also referred back the division of revenue bill, which shares out our resources between the two levels of government. Given the shrinking purse that the government has, the president has indicated that then both levels of government must take some haircut on their revenue allocation. That will be on our order paper. Aineenea ĩũlũ wa wasyo ũla wakũsĩĩwe myakonĩ ya mbunge yatũlwa nĩ mũika ũũ, Wetangula noweta nĩ ũtalo wa silingi milioni 94, ngalama ĩla ĩte mũkita mwene nthĩ ona vanini. The damage cost as assessed by our insurer was about 94 million Kenya shillings. That is the damage we suffered. We had insurance cover, so the insurance is taking steps. Work has started in restoring the damaged buildings and the damaged furniture, TVs and other equipment within the precincts of Parliament. Wetangula noweta kũsyokethya kwa mbunge nĩ kũũtetheesya ĩngĩ kũsukuma kũseũvw'a kwa nzama ya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ syũkĩte. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtumĩa ũmwe wa kwa ĩsyĩtwa Joseph Mũuo, ũla wĩ na ũkũũ wa mbee wa myaka 80 kuma ũtũinĩ wa Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmũtetheesya aĩvwe ndĩvi syake sya kũthyũmũĩa wĩa kana retirement benefits, ila nĩ milioni 7.1, mbesa ila ũtaĩte ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa kaunti vaa Kenya, County Government Workers Union. Mũuo eweta kana ona kũtw'ĩka, ona ĩtina wa koti kumya mwamũlo wa kũĩvwa ilovia isu, ngwatanĩo ĩno yĩthĩĩtwe ĩte kwonany'a wendi wa kũmũĩva mbesa ii ila ũtaĩte kuma athyũmũĩa wĩa ta mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa kaunti. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kwĩanana na Joshua Mũuo, nĩ kana ĩtina wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma kaunti kana County Government Workers Union, na vala watũaa athũkũmaa mbee wake kũthyũmũĩa wĩa kũema kũmũĩva ndĩvi syake, nĩwoosie ĩtambya ya kũsikata kotinĩ. Nĩnatwaie kesi ĩno kotinĩ, Na natwaa kotinĩ, noosa lawyer wakwa, lawyer very competent, oosa kesi yakwa na alikya kotinĩ ya iwanda kana industrial court. Na ĩla judge wa industrial court, Honorable Judge Rika, ekala nthĩ, oona kweli ve haki, na aumya ruling yake ĩla waumisye, asya nĩweew'a kesi yakwa nĩ genuine, na nĩnaĩle kũĩvwa mbesa syakwa ila syatialile. Ĩtina wake kũsikata, koti nĩyaumisye mwamũlo wake kũĩvwa kwa kĩmanza kya 7,100,660, o vamwe na ũsyao wa mbesa ithi syonthe. Koti ĩnaisye nĩĩvwe 7,100,660. Nĩw'o koti na ĩndĩ iyĩthwa syĩna cost, yaani, ila syĩtawa, say, ĩndĩ yuyu, ndũsyĩte, nĩsyĩte nũndũ nĩngĩ tyo isyaĩte interest. Syaĩle kũĩvwa mbesa isu, na nĩngĩ ndiũ appeal, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩnaĩvwa mbesa isu. Tivo nĩ appeal, tivo ngwasya yu nĩĩvwe nũndũ koti nĩnaumisye ruling yayo. Yuyu mũtumĩa ũyũ nĩwamyenda silikalĩ ya katĩ kũsukumĩĩa aĩvwe mbesa ithi, aiweta ngwatanĩo ĩno tete ĩthĩĩtwe ĩkyonany'a wendi wa kũmũĩva. Yu ngĩtavya mũnene wa union etawa Robert Nduba, nĩenda atavw'e kana mbesa ithi nĩwaĩle kũndĩva, nũndũ nĩna syana syĩ sukulu. Na nĩna syana syĩ sukulu, matukũ makwa nĩmaendete mũno, nũndũ nĩna myaka 86. Na nĩna myaka 86, nĩnaĩle ĩthwa nĩthũmũĩte. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na viasala nini kana SMEs nĩyatũla mũtĩ nĩ ene nthĩ ĩũlũ wa ũseũvya wa kana renovation ya ivanda sya bodaboda ila siendee kwanakavw'a. Ene nthĩ kuma Kathianĩ na angĩ ma Matũngũlũ meweta kana mayaakonw'a nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ na ivanda mbingĩ syakĩtwe kũla mo mataaendekethya. Ĩngĩ meweta kana imwe sya ivanda ii ta itonya kwĩtha na maũndũ makonetye ũlũsani, nĩkwĩthĩwa iteanĩsye wendekethyo kana kwakwa ũndũ maneekwatasya, nũndũ aingĩ ma ala manathũkũmaa wĩa ũũ mainosaa ĩvuso kũvulana na kũneenany'a na ene nthĩ. Boniface. Ĩĩ nĩ ngelekany'o ya kĩvanda kĩmwe kya silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Masakũ kyakĩtwe nĩ kĩngĩ kĩla kĩseũvĩwe kana kwaĩlwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Amwe ma ene nthĩ maweta kana mainakonw'a nthĩnĩ wa maseso ta aya, kĩndũ kĩla kĩũmanenge makũlyo maingĩ na monyungunyĩsyo ĩũlũ wa ũthũkũmi ũla ũendee vaa. Na ithyĩ ta ana bodaboda ma Kathianĩ, twĩ na thĩna mũnene wa maendeeo maitũ ma kũũ Kathianĩ Sub County. Ĩtina wa mĩthenya ĩnavĩtũkie vau ĩtina, nĩtũnoonie shedi, project ya shedi yaetwe Kathianĩ, na kwa mĩthenya mĩvũthũ, twoona mo andũ ala manokĩte kwaka shedi ĩsu mooka meke renovation ya shedi ĩnaĩ vau, na ĩtina wa mĩthenya o mĩtũkĩ twoona mooka mombĩe ĩthangũ. Na ithyĩ ta atwai ma bodaboda Kathianĩ tweethwa na makũlyo, tweethwa tũikũlya Kathianĩ, ngavana witũ, kĩla ũtonya ũtũĩva nakyo nĩ kũka kũrenew shedi ila Mũtũa ũseũvĩtye vandũ va kwaka syĩndũ nzaũ, na wĩ na myaka ĩlĩ ĩtina wa kĩla, ĩtina wa kũsakũwa nĩ ene nthĩ ma Kathianĩ. Ithyĩ tũyĩũkũkũlya mheshimiwa witũ, nũndũ nĩtũkwendete, nĩtwaũsakũie, na twĩ vata naku ũtũsyungũlĩkĩle ithyĩ ana bodaboda ma Kathianĩ, nũndũ twĩ na thĩna mũnene. Aa maweta kana ivanda mbingĩ kũla syakĩtwe mainaendekethya na nĩ matambya ala manosiwe ũvathũkanu na wendi woo. Enda vethĩwe na wendekethyo kana matambya maĩlu ma kũseũvya ivanda ithi na mwene nthĩ nake kũkonywa kwĩthwa ivanda mbingĩ ila syakĩtwe ene nthĩ kana andũ aingĩ ma tũmoto matatonya kũitũmĩa kwĩthwa syĩ vaasa na kũla mekalaa. Makĩtiete tũkabros. Masya shedi, material ala angĩ meũka, mooka ma renovate, twona andũ tũtamesĩ, ona chairman witũ ndesĩ. Mooka, nyundo mekĩa tũkabrosi na mathi. Twakũlya, masya shedi nĩyathela. Yu mayendekethya vethĩwe na ũlũngalu na umĩlu mwingĩ wa maũndũ onthe makonetye mĩlati mĩnini ya maũndũ ma ũtandĩthya katĩ wa ĩngĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Sivo itwĩanĩte, twendaa shedi sya ngavana yu kũnengane, twakĩwa Kathianĩ ta itatũ kana inya, akenda twĩanĩwe. Kĩla ngũkũlasya nyenge wa mawĩa ma kaũnti, menenganwa kĩmanyano ũkethĩa no ta ve ma stakeholders, meũmbuloko wĩa makaandĩkĩwa andũ moo family onthe. Nũndũ wĩthĩa nye, for example, wĩthĩa ve mũndũ ũmwe nye nĩnaandĩkĩwa kaũnti, syana syakwa itano syaandĩkwa vu ĩtina. Ũu tũkũlasya Madam Governor ĩ, atũchungusĩe kĩu, na andũ asu maivutwa immediately vatonyeka. Na andũ mate ma kaũnti maete moka tũthũkũmĩa kũu. Nũndũ vaa Kathianĩ ve wodi onookie, wesa ĩthĩa yosea mũndũ ona oka, yosea ona mũndũ oka, mũndũ ta kũta matumbĩ akosewa akamosa, na etha nde na kĩndũ, osa kĩlo kũta. Of which kauti kaseo kũnyanyasa hawkers kana hustlers. Kwoou ndiũkũlasya ketha ĩvatonyeka ũtũsyungũlĩkĩle ngalĩkonĩ ĩsu. Bado kwĩ na thĩna wa malelũ, o namo nĩwatwathie, watwĩa nũũtũsyungũlĩkĩla. Sisya, sisya, nũndũ mũnene tyo wene, tyo wene twĩ ĩvindanĩ, wĩ myaka 2 wasakũa, twĩendete ũvika myaka 5. Kwoou ndũseũvye ũnyanya waku na andũ ma Kathianĩ, o ũndũ wasyaa wĩ witũ, naitũ twĩkale twĩ maku. Ĩngĩ maiweta kĩmako na makũlyo moo kwĩthwa ivanda mbingĩ itaminĩe kwakwa, na syonany'a kana vai matambya angĩ mekwosa ma kũsiendeesya, nũndũ manaĩ na wĩkwatyo woo kwaĩlwe kwa ivanda ithi. Na nengĩ tũtũngĩaa Wavinya mũvea nũndũ wa kĩvanda kĩĩ kyaakiwe vava, lakini kyaakiwe vala vataĩlĩte. Nũndũ stage nĩthaa vava ya bodaboda, stage ya bodaboda ĩthaa vaa ĩtheo kwa ndakĩtalĩ. Na nĩvo kĩvanda kyaĩlĩtwe nĩ kwakwa. Na nengĩ kĩĩ no kĩseo ta twĩ ekali ma vaa soko twĩekalaa vo tũithyũmũaa. Nĩyakĩe bodaboda kĩvanda kyakyo sya kyoo vaya stage, nũndũ vaa vai stage na kĩimatethasya. Ĩ ũsengy'o ũla wĩ vo, ala moka vaa nyie nĩmanengaa ivĩla makekala na makekalĩla mĩtĩ ĩno yakwa. Vaa vayĩthaa ivĩla. Kwoou tũyakũlya ethĩwa kĩvanda kĩĩ kwa kyakanĩw'a na ivĩla o tondũ no tũendaa o kũũ kũngĩ tũkona kũilyĩ. Nũndũ nathi Makueni, nĩnĩendaa o Kisii, ngai o Meru, ngai o kũndũ kwingĩ. Na ivanda syonthe syĩthaa na ivĩla, ũkesa kwĩthĩa etha nĩ stage, andũ nĩmailyĩ vu mathũmũĩte, meteelete ngalĩ kana o meteelete bodaboda. Kwoou nyie woni wakwa ti bodaboda syakĩwe kĩvanda vaya stage, nũndũ yĩthaa vaya kwa Dominic. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, minista mũveani wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, easya kana aĩmi mayaĩlĩte kwĩsa kũthoosya ngetha syoo, na mũno ngetha ya ndengũ kwa vei wa kũikya ĩtheka. Aineena kavindanĩ kala etambũkĩte kĩthiinĩ kya ndengũ kĩla kĩ Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, mũtambo ũũ wĩ mwanya wĩ na vinya wa kũkũna maũndũ atatũ ala nĩ kũnyasya, kũnyuva na kũia ndengũ nthĩnĩ wa mĩvuko ya ũthoosya. Ila tũsyĩtaa drought tolerant crops, kana mĩmea ĩla yũmĩĩsyaa kĩangasi, nũndũ nĩkwĩthĩawa kĩangasi mavinda maingĩ. Na nũndũ wa kĩu, nĩkyo tũvandaa ndengũ, tũkavanda nzũũ, tũkavanda maharagwe kana mboso, na pia nthooko, na nĩtwonete o siendee na kwĩka nesa katika kaunti ya Makueni. Nĩnĩsĩ challenge ĩmwe akulima makwataa nĩ kwĩthĩa soko. Nĩmakwata ndengũ, nĩmakwata nthooko, na soko yĩthĩwa yĩ limited. Twĩ na mũtambo wa wĩtũĩtaa Makĩndũ Grain Integrated Processing Plant. Nĩ mũtambo ũtonya kũ process ndengũ isu ũkesa kwĩthĩwa nĩ sya meet quality standards ila syendekanaa sokonĩ. Kĩla yĩmwe nĩ ya 100 metric tons, kana kilo 100,000, kilo 100,000, matangi elĩ, kwoou nĩ 200,000. Na pia twĩna storage space ya makunia ala twamina kũ package, na nĩtũtonya kũia vava makunia 1,000. Silikalĩ ya kaũnti ya Embu nĩkũthuthya aĩmi mambĩĩe kwĩka maũalyũku ma nzĩa ya ũĩmi na mĩmea ĩla yĩ na ũkwati mũseo. Mũvea ũũ nĩ wa nyaĩĩkya mavakato, makandamia na mbũi sya yĩia ila nĩ syĩ na kĩmanza kya silingi milioni 12. Ĩso yĩĩ yĩtwaiwe kwa maana ma aĩmi wadinĩ ya Kagaari ya ĩũlũ ĩla yĩ sub-kaũntinĩ ya Embu ya ũthũĩlonĩ wa syũa, mũlati ũla wambĩĩte mwakanĩ wa 2019. Applyĩte mavewe mĩatũ. Hii initiative tumeichukulia kwa njia ambayo ni mzuri sana, kwa sababu wakulima wamekuwa hapo kitambo wakitegemea kulima zao moja, lakini sasa tumeona mambo ya kufanya diversification. Kama huku kwetu unalima kahawa, unalima majani chai, unalima makandamia na pia unalima avocado. Na tumeona hiyo inaweza kusaidia wakulima sana. Tumebarikiwa sana na gavana wetu kwa miti, kwa mbuzi. Tumebarikiwa na ukulima yote. Itakuwa inanisaidia, nitakuwa nikiweka hata pesa kwa mfuko. Hii weather ya hapa Kagadi North ni ya mbuzi wa maziwa. Kwa hivyo na nyasi ni available. Hakuna ati hapa si dry. Tutakuwa tutapanda nyasi kwa wingi na hawa mbuzi watakuwa wanakuwa vizuri. Tutaform society ya kufuga mbuzi wa maziwa, na hizi mbuzi zitakuwa zinatusaidia sana juu maziwa itakuwa inatoka hapa kwa wingi. We want to diversify the economic, the source of income for our farmers. We have seen our farmers focusing a lot on tea and coffee, and we want them to be able to have another crop that they can depend on, so that at any one time in the year, if you're not making money from your coffee or your tea, you're also making money from your avocado, you're making money from your macadamia, and probably from your honey. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, nĩtwamina, nĩtwavika mũthya, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende ayĩũtetheesya kana aikwete maũvoo asu kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũmbany'a.